beni sokaklarda say. Say beni sokaklarda say. Sen Beni Sokaklardan Say'a hoş geldiniz. Ben Servet. Bu videoda Türkiye'deki sanat piyasasını konuşacağız. Biliyorum bu konu biraz fazla uzun, günlerce, saatlerce konuşulabilecek, tartışılabilecek ve çok fazla aslında farklı noktası olan, farklı perspektiften bakılabilecek bir konu. Ne var ki bu video böyle kompakt, çatı, şemsiye bir video olsun istiyorum ben. Dolayısıyla bu videoda genel olarak bahsettiğim konular üzerine, ola ki ben daha fazla duymak istiyorum, vay efendim şurayı daha çok konuşalım, burayla ilgili daha çok bilgi ver derseniz lütfen yorumlara yazın. Diğer videolarda benzer içerikler üretebilir, çekebilirim. Bugünkü videonun konusu Türkiye'deki sanat piyasası ama ben videoya öncelikle bir sanat piyasasının ne olduğu, onu oluşturan unsurların ne olduğuyla başlamak istiyorum. Sonrasında kısa bir tarihçesine bakalım. Yani Türkiye'de sanat piyasası nasıl oluşmuş, önemli noktaları, kırılma noktaları neler olmuş, nasıl bir tarihsel geçmişe sahip. Biraz buna bakalım. Merak etmeyin, burası sıkıcı olmayacak. Olabildiğince özet ve hızlı geçeceğim. Daha sonrasında ise Türkiye'nin bugünkü sanat piyasasını konuşalım isterim. Burası önemli. Burada bir şeyler yaşanacak. Burada olaylar değişiyor. Burada işler karışıyor. Kimler kimlerle neler yapıyor, değil mi? Biraz buraları konuşalım isterim. Sonrasında da dünyada birazcık piyasa nasıl işliyor, neler oluyor, neler olmuyor. Belki biraz bunlardan bahsederiz. Hazırsanız videoya başlayalım. İlk olarak sanat piyasasını bir tanımlayalım. Nedir bu? Yani nasıl unsurları var? Neye biz sanat piyasası diyoruz? Önce burayı bir netleştirelim. Sanat dediğimiz için, bir kere işin içerisinde sanat olduğu için demek ki ortada bir sanat eseri var. Ve bir sanatçı var. Bu eseri üreten birisi var. Ya da birileri var. Dolayısıyla bu iki temel unsur piyasanın olmazsa olmazı. Peki bir sanatçı var ve bu sanatçının ürettiği bir iş var ve bu işin karşısında birisinin daha olması gerek, değil mi? Bir izleyici var aslında orada. Ya da bir dinleyici var ya da bu sanat eserini deneyimleyen birisi var. Genel olarak ben ona bu videoda tüketici diyeceğim. Yani bir sanat tüketicisi var. Ortaya konan işi bir şekilde görerek, duyarak, dinleyerek, duyumsayarak tüketen biri ya da birileri var. Peki, sanatçı sanat eserini üretti. İzleyici de bu eseri bir şekilde deneyimliyor, tüketiyor. Nerede? Bu noktada bir alandan bahsediyoruz aslında. Bugün müze, galeri, işte kafe, çay bahçesi, değil mi? Bir park olabilir, bir restoran olabilir, bir şirketin girişi, içi, lobisi olabilir. Birçok mekan olabilir aslında. Yani bu tüketimin yaşandığı bir mekana ihtiyacımız var. Dolayısıyla piyasayı oluşturan unsurlardan biri de bu mekanın kendisi oluyor. Bu videoda mekana galeri diyelim. Peki bu galeriye seçilecek, konulacak işleri kim seçiyor? Her zaman sanatçı karar vermiyor buna. Hatta çoğunlukla sanatçı karar vermiyor. Küratör dediğimiz birisi var, değil mi? Sanatçının farklı işleri içerisinden bir derleme yapıyor veya farklı sanatçıların işlerinden bir derleme yapıyor. Bir konsept belirliyor ve bununla ilgili bize bir seçki sunuyor aslında küratör. Çok özetle böyle söyleyebiliriz. Peki bir galeri, dolayısıyla bir galerici var, bir küratör var, sanatçı var, izleyici var. Şimdi işin bir de piyasa tarafı var, değil mi? Sanat piyasası diyoruz. Piyasa tarafından bahsediyorsak demek ki bir para ilişkisi söz konusu. Yani bir satıcı ve bir alıcı olmalı. Satıcı taraf genelde galericiler zaten oluyorlar. Ya da sanatçıların direkt kendileri de olabiliyorlar. Fakat alıcı kısmına baktığımızda kimler var bu piyasanın içerisinde? İlk karşımıza çıkan tabii ki sanat alıcıları, yani koleksiyonerler var. Bunun dışında kurumlar olabilir. Bazı özel kurumlar, az önce belirttiğim gibi mesela şirketler olabilir.
devlet kurumları yine olabilir. Dolayısıyla özel ve tüzel kişiler veya koleksiyoncular diye burayı özetlemek isterim. Bunlar dışında sanat piyasasını oluşturan başka unsurlar neler? Elbette bu işin bir medya ayağı var. Yani siz bir sergi yapıyorsunuz, bir sanatsal etkinlik düzenliyorsunuz. Bu noktada bu işin bir şekilde pazarlanması gerek. Çünkü dediğim gibi bu bir para ilişkisi aslında günün sonunda. Dolayısıyla bu işin bir medya ayağı var. Yani burada sanat yayınları, sanat dergileri, gazeteleri, sosyal medya platformları veya web siteleri bununla ilgili bu işin reklamını yapacak, yani bu serginin reklamını yapacak bir başka unsur medya ayağı. Peki başka neleri piyasanın unsurları olarak sayabiliriz? Mesela bu fuarlar, sanat fuarları, biyeneller, bunlar da yine piyasanın içerisindeki unsurlar. Bunun dışında tabii ki hukuki ve etik kısmı var. Piyasayı oluşturan unsurların içerisinde, ki bunu daha çok telif gibi aslında duyuyor olabilirsiniz. Bu da yine piyasanın unsurlarından bir tanesi. Bir başka unsursa tabii ki talepler ve trendler. Piyasanın arz ve talep dengesi aslında. Çünkü dediğim gibi burada aslında çok da düşünmediğimiz belki daha önce bir ilişkiler ağı var. Tüm bu bahsettiğim unsurlar içerisinde birbiriyle sürekli ilişki halinde olan bir yapı. Tabii ki paranın olduğu bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla orada bir takım istekler ve onların karşılanıp karşılanmaması durumu da var. Tüm bu bahsettiğim unsurlar sanat piyasasını oluşturan unsurlar ve ilişkiler ağı aslına bakarsanız. Buraya kadar sanırım netiz. Eğer hazırsak çok kısa bir Türkiye'deki tarihsel geçmişe bakacağız. Yani sanat piyasası nasıl oluşmuş, ne gibi gelişmeler yaşamış ve bugün nasıl bir noktaya gelmiş. Geliyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarına. Genç Cumhuriyet henüz yeni kurulmuş. Dolayısıyla birçok alanda olduğu gibi sanat alanında da aslında çok ciddi reformlar ve yenilikler var. Belki bunlardan en önemlisi İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nin kurulması oluyor. Bugün bildiğimiz adıyla Mimar Sinan Üniversitesi aslında. O dönem için çok önemli bir adım, önemli bir kurum. Bununla beraber tabii düşündüğünüz zaman Cumhuriyet okuma yazma bilmeyen çok büyük bir nüfusa sahip. Dolayısıyla bu nüfusun bir an önce eğitilmesi ve çağdaş medeniyetler seviyesine getirilmesi gerekiyor. Erken Cumhuriyet döneminin aslında en önemli uygulamalarından biri, bence hatta en önemlisi, yani bugünkü Mimar Sinan'ın açılması kadar önemli, köy enstitüleri ve halk evlerinin açılması. Peki bu iki kurum neden önemli? Düşününce genç cumhuriyetin nüfusunun çok büyük bir kısmı okuma yazma dahi bilmiyor. Siz yeni bir devlet, ulus devlet yaratırken tüm o kültürü, çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak adına yaptığınız çalışmaları hızlı ve her yere yayabiliyor olmalısınız. Dolayısıyla bu anlamda çok iyi iki kurum. Çünkü hem halk evlerinde hem de köy enstitülerinde aslında resim dersleri veriliyor, edebiyat dersleri veriliyor, müzik eğitimi veriliyor, belli enstrümanlar çalmayı öğretiliyor, el işi dersleri var. Dolayısıyla çok önemli. Köy enstitüleri köy çocuklarını eğitirken, köyde yaşayan, kırsalda yaşayan insanları, vatandaşları eğitirken, halk evleri de biraz daha büyük şehirler veya kasabalarda aynı görevi yapıyor. Maalesef daha sonra köy enstitülerinin kapatıldığını görüyoruz. Bu uygulama bir daha yerine gelmemek üzere rafa kaldırılmış oluyor. Erken Cumhuriyet döneminde daha batılı anlayışla resim yapmaya başlayan ve aslında Türk resminin öncüleri olan bazı isimler göze çarpıyor. Örneğin İbrahim Çallı, Namık İsmail ve Hikmet Onat gibi sanatçıları görüyoruz. Dediğim gibi bu kişiler Türk resminin öncüleri oluyor. 1950'lere geldiğimizde bir batılılaşma, böyle bir serbestleşme görüyoruz. Bunun aslında bir sebebi var. Çünkü Demokrat Parti iktidara geliyor ve Türkiye'de çok partili dönem, çok sesli bir dönem başlıyor. Bunun getirdiği aslında bir yeni dalga var. 50 öncesi yapılan çok iyi bir uygulama var. Sanatçıları yurt dışına göndermek ve orada eğitim aldırıp sonra Türkiye'ye tekrar gelip burada hizmet etmelerini sağlamak. Birçok alanda bunu yapıyorlar. Sanat da bunlardan bir tanesi. 50'lerde bunun daha da arttığını görüyoruz. Yani özellikle Paris'e ve Roma'ya giden çok fazla Türkiye'li sanatçı olduğunu görüyoruz. Bu sanatçıların orada eğitim alıp sonra Türkiye'ye gelmeleriyle yeni bir etki oluşuyor. O da resimlerde daha figüratif olmayan
işler görmeye başlamamız. Kompozisyonlar yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Biraz daha soyut içerikler görüyoruz aslında resimlerde. Özellikle bu dönemde Eren Eyüboğlu, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Adnan Çoker, Sabri Berkel var ve benim çok sevdiğim Fikret Mualla var. Bu sanatçıların işlerine baktığımızda o erken Cumhuriyet döneminin sanatçılarından ayrıldıklarını görüyoruz. Daha soyut çalışmalar var. Çünkü o döneme kadar hiçbir sanatçının duyguları, kendi iç dünyasının yansıtılması yaşanmıyor, görülmemiş bir şey. Dolayısıyla bu sanatçılar biraz kendi iç dünyalarını yansıtmaya da başlıyorlar resimlerinde. Sanatçıların işlerinde figüratif olmayan kompozisyonlar görmeye başlıyoruz. Biraz daha soyut ve geometrik formlar görmeye başlıyoruz. Bu tabii ki o dönem için önemli bir adım. Tabii 1950'ler aynı zamanda sanatın bir yatırım aracı olarak görülmeye başlandığı da bir dönem. Dolayısıyla sanat piyasası ile ilgili çok önemli bir şey karşımıza çıkıyor. O da yavaş yavaş koleksiyonerlerin doğması. Bugün çok önemli diyebileceğimiz Eczacıbaşı ailesi sanata daha o zamandan yatırım yapmaya başlıyor. Nejat Eczacıbaşı mesela o dönem bilinen ilk koleksiyonerlerden birisi. Adnan Menderes ve Kazım Taşkent gibi başka isimleri de yine o dönem görüyoruz. Dolayısıyla aslında piyasanın ilk defa ciddi anlamda düzenli alıcıları ve biriktiricilerinin 50'lerde başladığını söyleyebiliriz. Ve 50'ler biterken 60'lara geçiyoruz. Ama ne yazık ki 60'larda Türkiye tarihi için çok önemli bir kırılma sayılan 60 darbesi geliyor. Tabii ki darbenin yarattığı politik ortam ister istemez sanat piyasasını ve sanatçıları da etkiliyor. 50'lerin daha soyut, kendine dair duyguları sanatına yansıtan sanatçılar yerine daha çok toplumsal meseleleri konu alan sanatçılar görüyoruz. Özellikle sınıf mücadelesi, köy, kent yaşamı gibi temalar sanatın ana temaları haline geliyor. Toplumcu gerçekçilik akımının ortaya çıktığını bu dönemde görüyoruz. Özellikle eserlerinde köy yaşamını, işçilerin, köylülerin sorunlarını veya işte kentleşmeyi ya da toplumsal adaletsizlikleri ele alıyorlar. Bu dönem Abidin Dino'yu, Nuri İyem'i, Neşet Günal'ı aslında sanat arenasında daha çok görmeye başlıyoruz. Tabii dediğim gibi 60'lar çok da parlak bir dönem değil aslında Türk piyasası için. Yaşanan bu siyasi gerilim ortamı ister istemez sanata da yansıyor. Ne var ki bu dönem sol ve sağ arasındaki çatışmalar, işte öğrenci hareketleri, işçi grevleri, siyasi baskılar, bütün bu yaşanan politik atmosfer tabii ki sanatın da gündemi haline geliyor. Ben bu videoda daha çok plastik sanatlardan bahsediyorum tabii ki ama tiyatro, edebiyat gibi diğer sanat alanlarına baktığımızda aslında sanatçıların söz söyleyebilecekleri bir platform haline geliyor sanat, bir araç haline geliyor. 60'lar tamamen böyle bir atmosferde geçerken 70'ler için de çok parlak şeyler söyleyemiyorum. Çünkü orada yine bir darbe söz konusu ve tam olarak burada bahsettiğim aslında o politik gerilim orada da devam ediyor. Dolayısıyla 70'ler ve hatta 80'lerle ilgili çok kayda değer, çok önemli gelişmeler yaşandığını söyleyemeyeceğim. Ve tabii 80'lere kadar düşe kalka gelen Türkiye sanat piyasası bir anda bir şahlanma sürecine geçiyor. Şahlanma diyorum, asıl şahlanmayı 2000'lerde yaşayacak ama 80'lerde bence çok önemli bir olay yaşanıyor. Darbe sonrası Özal dönemi zaten bildiğiniz üzere neoliberal bir dönem geliyor ve Türkiye'de hızlı bir para ve zenginleşme ve kapital aslında görüyoruz. Dolayısıyla bu hareketten tabii ki sanat piyasası da nasibini alıyor. Şahlanma dememin sebebi şu: 1987 yılında bugün çok sevdiğimiz İstanbul Bienalinin ilki gerçekleştiriliyor. Bu bence çok önemli bir adım. Neden önemli peki? Çünkü Türkiye'deki sanat piyasasını uluslararası sanat piyasasına entegre eden çok önemli bir organizasyon İstanbul Bienali. Tabii 80'lerde başlayan bu neoliberal dalgayla beraber 90'lar zaten artık
Türkiye'nin tek kanallı döneminin bittiği, özel kanalların açıldığı, bir sürü yerin özelleştirilmeye başlandığı, dolayısıyla bu siyasette yaşanan liberal havanın genel olarak ülkenin her yerine sirayet ettiği bir dönem. Türkiye'deki tabii ki sanat ortamı da bundan payını alıyor. Çok daha fazla alıcı, çok daha fazla sanatçı görmeye başlıyoruz. Tabii 90'larda yakalanan bu ivme ile 2000'lerin hemen başında Halil Altındere gibi, Kutlu Ataman gibi, Taner Ceylan gibi çok önemli sanatçıların uluslararası arenada da görünür olduğunu ve çok önemli işler yapmaya başladıklarını görüyoruz. Ve 2000'lerle beraber bence 2010'lara kadar diyebilirim Türkiye sanat piyasası altın çağını yaşıyor denebilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü dediğim gibi o 90'lardan gelen ivmeyle 2000'ler gerçekten artık dünyanın birçok noktasındaki önemli sanatçıları, küratörleri, galeri sahiplerinin gözünü Türkiye'ye, İstanbul'a çevirmelerine neden oluyor. İstanbul artık bir kültür sanat noktası haline geliyor ve bugün bildiğimiz, ziyaret ettiğimiz, takip ettiğimiz birçok kurum aslında 2000'lerin başında kuruluyor. Hatta %80'i falan denilebilir. Mesela İstanbul Modern 2004 yılında kuruluyor. Contemporary İstanbul yapılmaya başlanıyor ki bu tarz fuarlar çoğalıyor ve artıyor tüm bu zaman sürecinde. Bunlar gerçekten çok önemli aslında gelişmeler düşününce. Çünkü uluslararası sanat ortamıyla bir bağlantı kuruluyor ve artık Türkiye'deki sanatçıların da böyle 10 bin, 20 bin, 50 bin dolarlara işlerinin satılabildiğini görüyoruz. Bunun bir sebebi de 90'ların o çok siyasi background'undan bahsetmedim, arka planından bahsetmedim ama 90'lardaki o koalisyonların bitip artık tek partili bir döneme girmiş olmamız. Dolayısıyla her neyse toparlayalım. 2010'lara kadar olan bu süre zarfı içerisinde gerçekten İstanbul, hatta 2010 Kültür Başkenti de seçiliyor. Önemli bir sanat noktası ve piyasa içinde hareketli bir dönem yaşıyor diyebiliriz. Peki sonra ne oluyor? Yani neden işler bir anda böyle çok iyi giderken hop diye aşağı inmeye başlıyor? Bunun tabii ki tek bir cevabı yok ama böyle biraz fikir oluşması için şöyle şeyler söyleyebilirim. Türkiye'den bağımsız olarak. Şimdi sanat dediğiniz şey bir kere özgür bir ortamda üretilir. Dolayısıyla eğer siz özgür hissetmiyorsanız, sansürü geçtim, daha siz üretirken kendinize sansür, yani otosansür uyguluyorsanız zaten orada sanatın gelişmesinden bahsedemeyiz. Bununla beraber tabii ki ekonominiz eğer yeterli bir düzeyde değilse, kendi çağdaşlarınızı yakalayamıyorsanız bu anlamda tabii ki ister istemez o bahsettiğim piyasa sizi bir şekilde geriye itecek ve üretiminizi kısıtlı hale getirecektir. Diğer bir noktada tabii bahsettiğim bu galeriler mevzusu. Çünkü dediğim gibi yani günün sonunda bu bir iş. Dolayısıyla bu işe para yatıracak insanlar lazım ve bu insanların da sürdürülebilir işlerinin olması lazım. Bu anlamda da devlet desteği çok önemli aslında. Biz Türkiye tarihi boyunca tam anlamıyla devletin böyle açık bir desteğinin olduğunu neredeyse hiç görmüyoruz. Özellikle galerilere herhangi bir destek sağlamak ya da yurt dışındaki fuarlara katılımlarını teşvik etmek adına çok da kayda değer bir destek yok. Böyle olunca galericiler arasında da tabii ki ister istemez bir rekabet yaratılıyor. Ve orada buna köylü kurnazlığı ya da böyle biraz ileriyi düşünmemek diyeceğim. 3 kuruş daha fazla kazanabilmek için yanındaki insanı rakip olarak görüp onun iş yapmasını engellemek, işte onun sanatçısını çalmaya çalışmak gibi şeyler yaşanıyor ve bugün aslında 2010'lar sonrasında geldiğimiz noktaya geliyoruz. Ve geliyoruz benim en sevdiğim kısma. Bugün peki neler oluyor? Yani eğer siz sanat piyasasının içerisindeyseniz, ki şanslısınız bence bu arada. Ya da diyelim ki değilsiniz ama bir sanatçı olarak piyasaya dahil olmaya çalışıyorsunuz. İşte zurnanın zırt dediği yerdeyiz arkadaşlar. Çünkü burada söyleyeceklerim var. Burada söyleyeceklerim var çünkü
profesyonel anlamda full time bir sanatçı olmaya çalışan biri olarak ben de kendi deneyimlerimden ve gördüğüm şeylerden bahsedeceğim. Tabii ki bu arada bunların hepsi %100 doğru olmak zorunda değil. Dediğim gibi bunlar benim deneyimlerim. İtiraz edebilirsiniz. Sizin deneyimleriniz farklıdır. Söylemek isterseniz yorumlarda seve seve okurum. İlk olarak şeyden bahsetmek isterim. Mesela günümüzün sanat piyasasından bahsederken birçok okul olduğunu görüyoruz değil mi? Yani neredeyse her ilde bir Güzel Sanatlar Fakültesi açıldı. Birinci sorum, buna gerek var mıydı gerçekten? Yani Türkiye'de böyle bir sanatçı açığı var. Piyasa inanılmaz aç ve biz de buraya harıl harıl sanatçı mı yetiştirmeliydik? Türkiye'de her yıl yüzlerce insan mesela sanat fakültelerinden mezun oluyor değil mi? Peki bu insanlar ne yapıyorlar? Bu insanların yüzde kaçı piyasanın içerisine girebiliyor? Genelde şöyle oluyor bu arada, bilmeyenleriniz için. Yani siz GSF'deyseniz, yani Güzel Sanatlar Fakültesindeyseniz, hocanız şanslıysanız bir şekilde sizi seçiyor ki bu genelde bir ya da belki iki kişi olabilir. Yani üç değil. Sizi kendi bağlantılarıyla tanıştırıp resim satmanızı, heykel satmanızı, iş satmanıza olanak veriyor. Ama büyük bir kısmı, örneğin düşünün, yani sınıfta işte o dönem 25 kişisiniz, 2 kişi. Peki kalan 20 küsür kişiye ne oluyor? Bu insanlar mecburen başka alanlara gitmek zorunda kalıyorlar. Yani 4 yıl boyunca eğitimini aldıkları şeyi bir kenara bırakıp belki yeniden bir şeyler öğrenmek zorunda kalıyorlar. Birçoğu reklam ajanslarında sömürülüyor. İstihdam ediliyor. Bir başka mevzu üniversiteler sektör mevzusu. Burayla ilgili şöyle bir şey de eklemek isterim. Gerçekten üniversitelerde sektöre nasıl gireceğinizle ilgili hiçbir şey öğretilmiyor. Sanat öğrencisi olarak mezun olduğumda gerçekten sudan çıkmış balık gibi kalıyorum. Çünkü üniversitede size open courses'lara nasıl başvurulur, artist residency'lere nasıl başvurulur, sektöre nasıl girilir, Türkiye'deki galerilerle nasıl konuşulur, nasıl CV hazırlanır, bunların hiçbiriyle ilgili herhangi bir şey öğretilmiyor, konuşulmuyor. İlerleyen videolarda bu arada böyle videolar çekeceğim. Yani portfolyo nasıl hazırlanır, artist residency'ye nasıl başvurulur, open courses'lara nasıl başvurulur, galerilere nasıl mail atılır. Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. O yüzden lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu likelamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tabii günümüz piyasası ile ilgili gerçekten konuşulacak çok şey var ama olabildiğince sakin kalıp böyle dediğim gibi size bir özet sunmaya çalışacağım. Burada beni çok rahatsız eden şeylerden biri, Türkiye'deki sanat ortamı inanılmaz muhafazakar. Siz asla kendi istediğinizi çizemezsiniz. O bahsettiğim videonun başındaki trendler var ya, onu yani no name biriyseniz, eğer isminiz bilinmiyorsa o trendleri takip etmelisiniz. Yani böyle benim canım şunu çizmek istiyor, ben onu çizdim, hadi bunu galeride sergileteyim ve satayım. Yok yani, maalesef yok. Hatta şöyle şeyler oluyor, işte galerici diyor ki ben bu aralar atıyorum korku temalı işler daha çok satıyorum, bana bunları getir diyor. Ya da çok büyük sergi alanları, müzeler, galeriler zaten 50 yaşının altında kabul etmiyor gibi bir şey sanatçı. Yani çok az sanatçı var gerçekten genç ve kendine alan bulabilen. Dolayısıyla bu en büyük problemlerden bir tanesi. Sergiler kısmına gelecek olursak nasıl seçiliyor? Vallahi ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Ben bu yıl birkaç tane yere mesela başvurdum ve başvuruların sonuçlarında tabii ki reddedildim hepsinden. Burada hiç sorun yok. Tabii ki reddedilebilirim. Ama seçilen insanlara baktığımda ben şunu gördüm. Bu zaten insanların birbirini al gülüm ver gülüm diyerek seçtikleri bir seçki olmuş. Yani jüriye bakıyorum. Seçtiği insanlarla zaten daha önceden tanışıyor. Instagram'da takipleşiyor. Beraber etkinliklere gidiyorlar. Dolayısıyla ne kadar objektif bir seçim yapıldığı bende çok büyük bir soru işareti. Günümüz Türkiye'sinin her alanında olduğu gibi tanıdık tanıdığı seçiyor. Benim anladığım bu. Türkiye'de böyle bir network olayı maalesef var. Tabii bu noktada bayağı şey söyleyebilirim. Hani böyle Yeşilçam'da şey hikayeleri vardır ya, işte yönetmenin yatağından geçmeden bir yere gidememek ya da işte bir zamanlar özellikle böyle 90'larda falan işte prodüktörüyle aşk yaşayan ünlü pop star, onun albümü çıktı çünkü o prodüktörün sevgilisiydi. Yönetmenin sevgilisi olduğu için işte başrolü o kaptı falan. Tamamen bu. Yani bunlar diğer piyasalarda nispeten bitti gibi, en azından ben öyle görüyorum. Ama
Türkiye'deki plastik sanatlarda hala bunun geçerli olduğunu düşünüyorum. Biriyle sevgiliyseniz, birileriyle ahbapsanız, birileriyle aranız çok iyiyse hemen o sergide, hemen o galeride, hemen o müzayedede yer alabiliyorsunuz ilginç bir biçimde. Değilseniz zaten piyasada değilsiniz. Bir başka konu bu trendler mevzusu. Az önce bahsettim. Biraz açmak isterim burayı. Gerçekten sanat piyasası ne kadar özgür? Bende çok büyük bir soru işareti. Mesela bu yıl Avrupa ve Amerika'daki sergilere başvuru yaparken şunu gördüm. Daha çok gelecek teması ve doğa teması gibi temalar seçiliyor. Ya da sizlerden açık çağrılara veya artist residency'lere katılırken bu tarz işler üretmeniz bekleniyor. Sanat dediğiniz şeyin özgür olması gerektiğini savunuyorduk. Ama bir yandan bu tarz trendleri takip edebiliyorsanız piyasanın içerisinde yer alabiliyorsunuz. Tabii ki bu söylediğim çok büyük isimleri kapsamıyor. Yani artık siz bir isimseniz, tırnak içinde siz bir süperstarsanız bu alanda tabii ki istediğinizi üretin. Birçok yer zaten isminizden dolayı o işin satılabileceğini bildiği için zaten sizin işinizi direkt alıp sergileyip satışa sunabiliyor. Ama siz daha orta seviye veya giriş seviyesinde bir sanatçıysanız maalesef biraz o trendler filtresine diyeceğim, trendler ağına takılıyorsunuz. Dolayısıyla çok da özgür değilsiniz aslında üretme konusunda. Belli bir seviyeye gelene kadar çok da özgür değilsiniz. Kısacası bugün Türkiye piyasası ile ilgili şunu söyleyebilirim. Herkes aslında her şeyin farkında ama 3 maymunu oynuyor. Bahsettiğim birbirini kollama ağı bence herkes tarafından biliniyor. Piyasadaki insanları birbirini nasıl kayırdıkları, işlerin seçilirken ne yönde seçildiği. Tabii ki dediğim gibi herkesi de zan altında bırakmak istemem. Ama benim deneyimim gördüğüm kurumlar içerisinde biraz böyle ilerliyor. Bir başka mevzu piyasanın içerisindeki görünürlük. Piyasanın ne kadar muhafazakar olduğundan bahsetmiştim. Muhafazakarlığın bir de şöyle bir noktasına değineceğim. Mesela genelde hani hep şeyden bahsedilir işte sanatçılar marjinal tiplerdir. Sanatçılar uçuk kaçık tiplerdir falan. Bu da bence düpedüz bir yalan. Çünkü sizin farklılıklarınızı maalesef kabul eden bir piyasa yok Türkiye'de. Bugün sadece trans bir kadınsanız ve iş üretiyorsanız sadece trans kimliğinizden dolayı o sergiye alınmayabiliyorsunuz. Veya oradaki potansiyel alıcılar rahatsız olacaklar diye sizin artist adınızı her zaman biliyorsunuz sanatçılar kendi atanmış isimlerini kullanmayabiliyorlar. Mesela oradaki potansiyel alıcıyı rahatsız edebilir diye galeri sahipleri veya mekanlar diyorlar ki biz bu ismi böyle yazmayalım da şöyle yazalım ya da ismini birazcık şöyle değiştirebilir miyiz vesaire. Gerçekten şaka mısınız? Değilsiniz. Üzgünüm, değilsiniz. Yani dediğim gibi burayla ilgili çok fazla şey konuşulabilir ama özetle şunu söylemek isterim. Piyasa inanılmaz muhafazakar. Hiç de öyle marjinal bilmem ne falan olamıyorsunuz. Öyleyseniz de değişmeniz, törpülenmeniz, yontulmanız gerekiyor. Dediğim gibi herkesin deneyimi farklı olabilir ama benim gördüğüm en azından piyasa biraz böyle bir piyasa. Peki yahu Servet, bir tane bile iyi bir şey yok mu be kardeşim? Yani bu kadar anlattın şu piyasada bu da çok iyiymiş dediğimiz bir şey mi olmaz? Var yani, yok diyemem tabii ki. Ama teraziye koyduğumda maalesef benim tarafımdan görülen negatif şeyler çok daha fazla. Ne var mesela pozitif? Şey söyleyebilirim. Şey var ya, şey var. Etkinlikler bazen ücretsiz olabiliyor mesela. Eğer öğrenciyseniz falan etkinliklere katılabilirsiniz. Düşünüyorum. Ne var? Bazı günler ücretsiz girişler olabiliyor. Belki bu da olumlu denebilir. Ki burada gerçekten İstanbul Modern, kusura bakma ama burada seni birazcık anmak zorundayım. Koskoca İstanbul Modern'in parası mı bitti de artık perşembeleri tam gün yerine 3-4 saatlik ücretsiz giriş yapıyor. Şu anki girişler perşembe günleri sabah 10 ila öğlen 2 arasında. Önceden bu akşama kadar oluyordu. Ben bu uygulamanın asla mantığını anlayabilmiş değilim. Ve bir sanatsever olarak da bunun web sitesinden nedenini aslında öğrenmek isterim. Araştırdım, baktım. Hiç böyle bir açıklama yapılmamış. Neden bu uygulamanın
süresinin kısaltıldığı ile ilgili. Gerçekten şeffaf ve hesap verebilir bir kurum olduğunu düşündüğüm İstanbul Modern'den ben bununla ilgili bir açıklama beklerdim. Çünkü yani düşününce sadece bu arada İstanbul Modern üzerinden değil, genel olarak bütün sanat kurumları ile ilgili pozitif konuşacağım dedim ama konuşamıyorum. Tabii ki bu müzelerin, galerilerin bütçeleri var ve belki sponsor bulmakta zorlanıyor olabilirler. Belki iş satamıyor olabilirler. Hani bunların hepsini anlayabilirim. Ama şu var. Buna mutlaka bir çözüm üretebiliyor da olmanız gerekiyor. Yani bu kadar genç var ki görüyorum. Galeriler dop dolu. Gerçekten Gen Z ve Millennial'ların inanılmaz bir sanat tüketimi aslında söz konusu piyasada. Evet, belki almak için yeni Gen Z için çok erken ama Millennial'ların bazıları yeni böyle belki işin orijinali olmasa da baskısını alabiliyor. Edisyonunu almak isteyebiliyor. Bunlar bence çok önemli şeyler bu arada. Bunları pozitif kefeye koyuyorum ben videonun bu kısmında. Ama bunu karşılamak için karşı tarafın yani galeri, müze, etkinlik sahibi tarafın çok da elini taşın altına koyduğunu hissetmiyorum. Belki yapıyorlardır ama dediğim gibi benim tarafımdan bir sanat tüketicisi olarak ve hani üreticisi de olarak çok da öyle bir çaba olduğunu görmüyorum ben. O yüzden birçok ücretsiz etkinliğin devam etmesini ve artmasını aslında umuyorum. Her ne kadar genel olarak olumsuz gibi görünse de pozitif kısımda bile konuşmalarım şu bana umut veriyor. Gerçekten genç ve yeni nesil bir şekilde sanatı kullanarak kendine bir çıkış yolu bulabiliyor. Sanat tam da bence bu yüzden çok güzel bir araç. Bugün dünya çapında tanıdığımız Refik Anadol varsa tam da böyle bir motivasyonla var. Çünkü gelişen teknolojiyle, ucuzlayan malzemelerle aslında sanatın o yarattığı üretim hiyerarşisi bence bir noktada kırılıyor ve yeni insanlar, yeni söylemi olan genç zihinler bir şekilde uluslararası arenada da yer alıp kendi potansiyelini ortaya koyabiliyor. Bence bu çok önemli. Maalesef sanatın böyle hiyerarşik bir tarafı da var. Yani malzemeye erişim, mevcut teknolojiyi kullanım, işte az önce tarihsel süreçten bahsederken birkaç yerde söyledim. Kendi çağdaşıyla etkileşim kurmak için kalkıp işte Roma'ya, Paris'e gitmesi gerekiyor o dönem sanatçıların. Bugün artık oturduğunuz yerden dünyanın birçok noktasıyla iletişim kurabiliyorsunuz ve yeni gelişen teknolojiler de artık sanatın bir parçası olduğu için dünya çapında sanatçılar çıkartabiliyoruz. Bu tamamen aslında bu sistemi hacklemekle alakalı. Bence bu bugünün en önemli nimetlerinden biri baktığınız zaman. Orada ister istemez bir eşitlik yaratıyor. Peki dünya sahnesine Türkiye'deki yerel sanatçılar nasıl çıkacaklar? Ne yapacağız biz? Nasıl kendimizi göstereceğiz diyorsanız biraz dünya piyasasından bahsetmek isterim. Burayı çok uzatmayacağım. Belki başka bir video konusu olarak burayı konuşabiliriz. Çünkü burada daha çok Türkiye piyasasını konuşuyoruz. Ama şunları söyleyebilirim. Tabii ki dünya piyasasıyla yarışabilmek için ya da dünyada tanınabilmek için en önemli şeylerden birisi kapital. Dediğim gibi çünkü bu bir piyasa ve para ilişkisi günün sonunda. Yani siz bir ürün satıyorsunuz ve karşılığında para alıyorsunuz. Elbette ki para odaklı değil burada bahsettiğim tüm ilişkiler. Ama para burada önemli bir belirleyici. Dolayısıyla sizin içinde bulunduğunuz ülke ekonomisi burada önemli bir faktör. Bir diğer faktör, gerçekten söyleyecek yeni bir şeyiniz var mı? Ortaya koyacak yeni bir söz, yeni bir vizyonunuz var mı? Çünkü dediğim gibi o aradaki bariyerler sanatın dijitalleşmesiyle ya da işte teknolojinin artması, gelişmesiyle biraz daha esnedi, biraz daha açıldı. Oralardan geçmek, sızmak bence biraz daha kolay. Ama sen bugün Türkiye'den dünyaya ne söylüyorsun, yeni ne ortaya koyuyorsun? Bence bu çok önemli ve bu çok belirleyici bir unsur. Bunu yapabilirsek kaybettiğimiz yükselişi geri kazanabiliriz. Burada tabii ki bu videonun en başında bahsettiğim tüm aslında piyasayı oluşturan unsurlara birer görev düşüyor. Dünya piyasası ile ilgili şunları söyleyebilirim. Tabii ki işte Amerika, İngiltere ve Avrupa'nın çok önemli noktaları var ve bunlar büyük müzeler, büyük galeriler. Zaten dünyadaki bu sanat pastasının çok büyük bir kısmı. Dünya sanat piyasalarından konuşalım dedik ama maalesef dış mihrakların sansürüyle karşı karşıyayız. Şaka bir yana videonun bu kısmında maalesef teknik bir
aksaklık yaşadım ve buradaki kısmı 1-1,5 dakikada özetlemeye çalışacağım. Videonun bu kısmında ben birkaç tane belgeselden bahsettim ve bunların üzerinden biraz dünya sanat piyasasını anlatmaya çalıştım. Ancak burada hepsini tekrar etmek yerine belki başka bir videoda detaylıca bunları konuşuruz. Belgesellerin isimlerinden bahsedip burayı kısaca toparlamak isterim. İlk bahsettiğim belgesel All the Beauty and the Bloodshed belgeseli. Bu belgeselde yaşanan tüm olayları aslında bir sanatçı tarafından görüyor olsak da bir yandan da sanat piyasasının ne tür bağlantılar içerdiğini görüyoruz aslında. Bir diğer belgesel The Andy Warhol Diaries, bir sezonluk bir Netflix belgesel dizi. Her ne kadar burada Andy Warhol'un hayatını anlatıyor gibi görünse de aslında background'da bir sanatçı olarak piyasayla nasıl bir ilişki kurduğunu, koleksiyonerler, yaratıcılık süreçleri, yaratıcılık krizleri, piyasada kalma çabası, bir yandan popülerliğini kaybedip kaybetmeme ikilemleri gibi birçok konu içeriyor. Dolayısıyla bu belgeseli sadece Andy'nin günlüklerinden yola çıkarak kendi biyografisi, otobiyografisi gibi düşünmeyin. Biraz daha geniş bir perspektifle bakarsanız aslında dünyadaki piyasayla, özellikle Amerika, New York'taki piyasayla ilgili ciddi ipuçları veriyor bence. Üçüncü belgesel önerimde The Price of Everything. Yine burada da aslında o sanat para ilişkisini çok net görebiliyorsunuz. Özellikle koleksiyonerler, sanatçılar, kurumlar arasında. Her üç belgesel de aslında sanat para ilişkisini, piyasayı, koleksiyonerlerle sanatçıları, galerileri veya diğer kurumları çok farklı noktalardan ortaya koyan yapımlar. Üç belgesel üzerinden dünya sanat piyasası ile ilgili bence çerçeve oluşturup fikirler edinebiliriz. Ya da sevdiğiniz sanatçılar varsa mesela açın, filmini, belgeselini izleyin. Çünkü bahsettiğim konulardan çok da uzak olmayacaktır. Hem kendi döneminin sanatçını görmüş olursunuz, hem işte yaşadığı ülke içerisinde nasıl sisteme, piyasaya adapte olduğunu görmüş olursunuz. Ya da olamadığını. Yani bu da çünkü bir seçenek. Bazı sanatçılar öldükten sonra işleri değerleniyor ve satılıyor. Bu video için benden bu kadar. Genel olarak sizinle sanat piyasasını konuşmaya çalıştık. Özellikle farklı noktalardan ele almaya çalıştım. Olabildiğince sanat piyasası ile ilgili aklınızda bir çerçeve oluşturmaya çalıştım. Umarım bir şeyler canlanmıştır kafanızda. Elbette dediğim gibi bu video çok daha uzun ve detaylı olabilir. Bir seriye dönüşebilir. Eğer böyle bir talebiniz varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca lütfen arkadaşlarınıza da gönderin. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve başkalarına iyi davranmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.